Enggak. Gue cuman kangen aja sama kamu. Coy, katanya Ineke nggak ada di rumah. Emang gue sengaja biar Amin denger, terus Amin ke rumahnya Ineke, biar bukan cuma gue doang yang gondok. Coy, itu namanya jahat, nggak lucu. Coba Diam lu, bayang. John. Gue panggil Sujono. Iya, diam, diam. John, barangkali kamu mau. Ya, cuy, aku udah ditawarin ojek. Kliennya kapan datangnya, Ai Ai? Nah, ini dia. Halo, apa kabar? Gimana Pak? Udah sampai mana? Oh, gitu. Gak apa-apa Pak. Lain kali aja ya. Sabar ya, Ai Ai. Oh iya, Mak. Tadi Tati ke rumahnya Ani. Dia mau pesen kue. Bukan, Mak. Tadi Tati ke rumah Ani. Terus dia nawarin baju sarimbit. Mak mau beli bajunya nggak? Tati nggak jadi nawarinnya, Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mai. Bang Herman. Silakan duduk, Bang. Ya, makasih. Om Herman, mau beli batik sarimbit nggak? Nggak jadi. Jadi si Pur udah kamu tawarin juga, Jak? Iya, dia udah duluan. Mau kemana, cuy? Mau makan di warung Pemumun. Tis. Kalau bohong lubang hidung lo makin gede lo. Enggak. Nah, kan? Lu bohong, tuh makin gede. Berangkat. Kamu nggak makan kayak Tisna, cuy. Tisna mah nggak makan, paling juga mau nawarin batik. Berarti kamu kalah dong, cuy. Bisnis itu seperti hidup manusia. Tidak ada yang bisa langsung berlari. Harus mulai dari merangkak, belajar berjalan, jatuh, bangun, jatuh lagi, dan bangun lagi. Begitu. Kayak lagu ya, Bang. Jatuh bangun, aku mengejar bisnis kue. Mak, Om Herman. Iya ya, Tati. Udah, kan Om Hermannya udah kagak mau beli. Jangan ditawarin batik lagi. Tati mau pamit, Mak. Bukan mau nawarin. Mau kemana, Jak? Pulang! Kalau gua nurutin emosi, Pur, gua mau udah pengen udahan sama laki gua. Gua udah terlalu sakit. Diduain sama laut, sama kapal. Iya, Pok. Pok. Cek dulu, Pok. Lu mau makan, Jak? Kagak, Pok. Ojak cuma mau nawarin batik sarimbit. Itu, Pok, pakaian yang sepasang. Jadi Mpok kalau kondangan sama suami nih bisa kelihatan kompak. Lu ngeledek gua, Jak. Kagak, Pok. Ojak cuma mau... Ah, udah. Itu lu buktinya ngeledek gua. Apa sih? Pok, tahu batik serimbit nggak? Ini, Pok, baju. Apa lagi nih? Hah? Udah, lu pergi, pergi. Pergi, lu Tis, pergi, pergi, pergi. Apa sih pada ngeledek semuanya? Mai, mengenai uang yang kemarin, tidak usah Mai pikirkan ya. Karena abang niatnya cuma membantu, menolong Mai, bukan invest ya. Iya, Bang. Ya Mai, kita dulu ya, abang pamit. Makasih banyak udah mampir ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa pulang. Bos, tulis surat buat saya. Itu buat Ani. Kirim lewat pos. Baiklah, Bos. Ini buat lo. Ganti bubur yang tadi. Alhamdulillah. Sekarang gua mau ke rumah si Mat Sani, mau bayar DP rumah dia. Ditemenin deh. Kagak usah. Ntar duitnya minta nambah lagi. Halo Ineke sayang. Enggak, gue cuman kangen aja sama kamu. Cuy, katanya Ineke nggak ada di rumah. Emang, gue sengaja biar Amin denger, terus Amin ke rumahnya Ineke, biar bukan cuma gue doang yang gondok. Cuy, itu namanya jahat, nggak lucu. Coba Diam lu, bayang. John. Gue panggil Sujono. Iya, diam, diam. Bapak, Ya, Tis. Bapak jadi ke rumah Babe? Jadi tadi mancing, makanya juga bareng sama Haji Murod. Makannya juga meni enak, Tis.